nungni wan chung rok bo bahai tini o bahai ke kok borok tokin haparo tongfana film haparo tongfana nung tinaba ke mosamung raja bongna hamjak phano nung teso sido o sab motai rok kini o je tabo o bahai ke sanamui tongmani aborong te kisa do sagani mo hangkai ang strai phurunu simino surungi phaijak 1988 salo ang class 8 poru afro sinaro rogo taknai rok phaita hangkan asigi nogo thang thangai surungu ga surungma olokhai practical khaite khaite rongkha rongoi osamutai takma hangkai ang 1991 o puila tago pagla bazaro hangkai hapangni bororok to ano joton loba hni to siniwo ahaipan ang practical samungmo surungjak ni bagai senamka tagya kisa tongkha tongphana jagawa ani producer tongo doyana mosasamani producer Dilip Debroma hingga bo saka nang taklai sini para mo jaga hingkai tabuk chalta bari da sasia bari o jagawa ang tak dihin saka Dilip tak dihin sama bai or tak khata hingkai sini kan borok nang thepanani chaitokha tebo thepana nang mani totrani rang butang rok thepana tomane aba asuk ang prostut khaimalia mayangri muti khairi khata gai 1991 nung buni nasikma basi nang ta practical nang sanamui tongman ang kwbang ma sanamka muti osa mutai romdi 100-150 ni kwbang sanamka jaga jaga ta ainggo khwayo mo khaito sodor sasia bari hezamara gana mo hingkai ani to para to khwai ampura a jaga tongtui bang takha te ang khwai sohro 20 bochor tongkha tongfru khwai sohro bo takha hingkai ainggo champa hor ro takha ani takma jaga khwai ni sonkhola puila takma hingkai pagla bazar ro puila 91 tago 1991 hingka abonoro ulo hingka ampura bazar mare haduk sonkhola bazar rok gobang ma jagan takha hingkai omo ani kaisa rungmani ar rungma bagai ang mungsapo samung bai tong ya te kumni samung motong wani karo silponi samung bokhlayu te Agartala rok pendel sanamo jora jora wani pendel lokta wani sirik jak rokni sakni chai tubung tongkha ke bebak abo rungui thangona hingkai taklai bisole nung bo jaga project na kha sanamnani ang mo sanamma hingkai moto Dilip ni request be ang sanamo hingkai te kaisa lewang bazar tongo abo subol singana lewang bazar shonibar bazar tei pheta hingka a jaga kaisa sanamka kaini nang sanamo asuk kaini kaitam kwbang sanamkai kisa saksakia lengma lengsang nei sanamli asuk kwbang hingkai songmungo bono tabo kwbangma lukorok to salja salani ni singo kaisa doyano mosasamani film ni o last paithago ro hatai kodoro je shooting khlaimani last shooting o apro o commention nono kwbangma lukorok songjak je salo batang nukjaklia botang film no botang yapri selia tang kemai tong thabo ni lukorok belekan nono rutuk lajak ngan nglai tang o film industry no yakari tonika yakariya tak botong le doyano mosasamani diving choli tong tabo studio gai a diving paima lo release khainai karon artist kwbang ma tong artist kwbang mano nuhnui kam khainang kai to kisal jora leu ataita gai nang asuk si hamjang na sin ko borok ko borok toke ro no asa hamjang na borok tinga ba hake nang sarap sa jora kamai to ma haino go blak kamamani karon khang bisa romoi ani sori hamlia tabo kisa ramoi tong gai sori hamya te lockdown thangka bisik ni lockdown thangka jora kono product khaime yang thangka ga tabo khai next product te bromna nai tongo gumuti tu borom nai te sarom phinai mane nongo haparte se nang kereng phinai kerungjak ang tabo kerungin tongo jora ro tak mani bising no aguli thangai Milton ni studio thangai bo diving ni samungo thang atai ta hingkai
Oboromotei nang kijasa khastin tibasa lokoromatam kok kesar mungkin. Kok kesar na hingkai to jaga sini borok bomo to romdi bubagra amal sini rajana amal ni simino osamotai to kai phai mochin motai no aro durgabari thong agortola abo to raja sri siti agi jug romoi kai phai mani hingkai tabuk hingkai mo joto jaga no pirjak ting thanga hingkai mo chini borok no mo motai no puila romo mo kuno wanjai hinai kori tibrasa hinai bo kori hingkai ang kok kesarna nayo haste ni borok no mana ang rengma hai joton practical khai sini borok bo rengna nango serengna nango hingkai serenggai jandan elakaro jano sanamai mano. Film industry ni lukorong tu iletam kok kesar. Film industry ni lukorong tu i kesar namu songo. Sini to jora pairu tebo next generation ulni generation dok borok tebo kaham film kari thong ang saicong khaima bai thong yabli tebo generation thai angka developing ya des developing ya dofabo developing ya